Ma dai davvero C'è morsica dove per andare E' già andare Salve Vabbè Aspetta Dai Che ti spiego Cioè ma si può una cosa del genere Metti una gamba starta così Ok Fai la fin dietro Fletti sul ginocchio Slanci la gamba E poi andati a disegno Già ma io poi ti devo seguire no? Ma che cazzo Vuoi essere i bambisogni? Prova a sparare sulle ginocchia Non ci penso neanche Dai Girati Girati Allora Dai ma che schifo cazzo Cazzarola Dai fai vedere come corri Dai fai vedere come corri Dai fai vedere come corri Dai Dai Che cazzo di problemi hai? No Ok Va bene Possiamo immaginare che Mangiando il panino è diventato matto Che ha mangiato il panino è diventato matto Dì ciao Dì ciao Sto freddo Dici? Guardate che bel parchetto Vabbè qua ci sono i cespugli Vabbè ci sono I cespugli Ah ho capito i funghi Ah ho capito i funghi Non so di già te è un fungo Un porcino Allevato per aria Col culo scoperto Sì Bravo Sai che ci sono i funghi volanti Sì ok I funghi volanti Praticamente tu li raccogli Li lancia addosso qualcuno E volano Questa è la stronzata Delle nove passate Allora adesso Spiegaci come viene la rabbia E che non so io come viene Basta guardare te E viene la rabbia No è il mio è un altro virus Ah il virus della demenza No è il virus della demenza